Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwina tisanatero tiyambe ndi kucheza ndi Honorable Patricia Whiskes. Tikulandireni kuno kupingwa wa Mutharika International Convention Center. Mwina inu ndiphungu amene angosankhidwa kumene kuchokera ku Lilongwe Nankhaka constituency ngati zakulakwitsa. Makamaka ndi Lilongwe City Nankhaka yomwe. Chabwino. Mukuyembekezera zotani pamene lero mukuyamba maphunziro kuti kodi ku nyumba ya malamulo mukagwire motani ntchito? Ine choyambirira ndithokoze utsogoleri wa parliament pokonza dongosolo limeneli kuti tisadalowe nkati moja kuyamba kugwira ntchito tikhale ndi maphunziro apaderadera. Ine chiyembekezo changa makamaka ndichonena kuti mmene tabwera kuno tsopano anzathu a parliament ayambe kutiphunzitsa kuti kodi tikakhala nkati moja kodi zokambirana zija zimayenda bwanji, kuti phungu fikepo kuti wayimirira wayankhula zimatani, kodi business yomwe kukambidwa tsiku limenelo yomwe ija mtizungu timati order paper imachitidwa motani. Ndiye ndikuyembekezera kuti ngakhalenso chikhalidwe chathu conduct yathu ngati ma MP etiquette iwo ngati parliament chiyembekezo chawo ndichonena kuti akuyembekeza kuti ife tizichita conduct motani. Ndiye ndi training yabwino, ndi training yamphamvu kwambiri. Ndikukhulupirira kuti kamatha wiki imeneyi will come out different. Sitikhala chimozimozi, tikhala ndithu atiguruma kuti sopano ntchitono ya MP yayambika. Kodi maphunziro amene amathandiza ndithu ndi ofunikira? Ndipo amene wamusachepetse ndi ofunikira kwambiri chifukwa chokuti imakhala ngati ndi induction yoyambirira yeni kuti tsopano kuwachoka ku constituency kuja wafika ku nyumba ya malamulo, koma kodi uyambire pati? Chifukwa funso limenelo ndi funso lomwe MP wina aliyense amakhala nalo, ndiyambira pati. Ndiye maphunziro amene wawa ndi opereka danga kuti tsopano ngati aphungu a nyumba ya malamulo tikhale pamodzi kuti anzathu ku parliament atithandizirenso kuti kodi kugwira ntchito yathu mkati mwa nyumba ya malamulo tiyambire potani. Chabwino, tathokoza kwambiri chifukwa nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Patricia Whiskes, ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Lilongwe City Nankhaka constituency. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikupitirirabe kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC. Ndikufuna kuti ndiyankhule ndi Ane Maluwa. Takulandirani. Mwina poyamba tikudziweni kuti mwachokera bungwe liti? Zikomo kwambiri. Ine ndi Ane Maluwa, ndimagwira ntchito ndi Oxfam in Malawi. Ndikuyendesa project imene ikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anzathu aulumali kutengapo nawo mbali pandale. Zikomo. Mwina kongo yamba kuti lero aphungu akuyamba maphunziro amene awasankha kumene ngati bungwe mumalimbikitsanso nkhani zakuti mwina pakhale kufanana amayi ndi abambo ku nyumba ya malamulo. Ndinokhutira ndi chiwerengero cha amayi ndi abambo amene abwera ku nyumba ya malamulo lendo. Ndikhoza kunena kuti ndife okhutira chifukwa chonena kuti ngakhale kuti azimayi ambiri sanachite bwino komano manambala akwera. Munga kukumbukira kale kuti 2019 tinayenda azimayi 40 amene anadutsa ku pampando imene wa MP. Chaka chino tili ndi manambala 48. Ndi ife yobe ndife okhutira ngakhale kuti percentage sinakwere kwenikweni komano potengera manambala athu tikuona kuti azimayi akwera ndithu. Achuluka. Mwina pa nkhani ya amayi zimamveka kuti ayi akumavutika, mwina thandizo inu ngati bungwe kuwathandizira amayi kuti mwina athe kutenga nawo mbali ku nyumba ya malamulo. Inu ngati bungwe mumachitapo zotani kuti muwathandizire? Okay. Ifeyo ngati bungwe kuzera ma project athu osiyanasiyana amene tikulandira monga chithandizo kuchokera ku European Union, ku Wide Shade ngakhalenso ku Embassy of Iceland. Pamene nthawi imene azimayi athu amapanga kampeni yosiyanasiyana kukonzekera kuti ayimirire tinathandiza ndithu. Ena tinathandiza kutengera ku maphunziro amene tinapatsa okhuzana ndi za usogoleri komanso kuti kodi kampeni yawo angapange bwanji. Komanso kukoserapo enanso tinathandiza ndi makalenda, tinathandiza ndi maposta ngakhalenso mabana potengera kuti ena amatha kukhala kuti akuyimira koma amatha osadziwika bwino kudera kwawo. Ndi tinaona kuti ndichofunikira kuti tiathandize ndi materials amenewa kuti ngati athandizire kuzionetsera kumadera kwawo kuti adziwe yomwe ngati asogoleri. Mwathandizira amayi ndipo tsopano ena afika ku nyumba ya malamulo. Mupitiriza bwanji kuwathandizira kapena basi mwangowasiya kuti mwapita ku nyumba ya malamulo ndikuja mmafuna kuja basi tenaso? Hayi ndithu monga amene tafotokozera kale kuti takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 2023 komanso apapa ndife okonda kuti iwo adutsa
ndipo sikuti tingowasiya ndithu tikhalabe tikugwira nawo ntchito kuzera ku makomiti awo osiyanasiyana motengerapo chitsanzo kuti ku parliament kuli chamati parliamentary women caucus ndiye takonzesera ndithu zinthu zingapo zimene tingakhale tikugwira nawo ntchito monga choyamba pa nthawi ino yotayamba kale kuwaonesera tinatulusa article mu news imene kuwasangalalira azimayi athu amene awina kuti cholinga kuti azimayi ene athe kulimbikitsika nawo amene angakhale ndi chikhumbokhumbo choyimira pa utsogoleri moposeranso apo tikhala tikukhala nawo mu mikumano yosiyanasiyana monga ngati parliamentary women caucus tilinso ndi kampeni imene takonzesera patsogolo pathu imene timayitcha kuti elector return campaign cholinga chake nchonena kuti tikhala tikuyenda madera awo osiyanasiyana kukathandiza kukaonesera ku madera awo osiyanasiyana mu njira zosiyanasiyana cholinga chonena kuti khamu 2030 ambiri watili ndi chikhulupiriro kuti akhonseso kuzatani kuzabwereranso ngati ma members of parliament. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa nthawi yanu. Ndithu zikomo kwambiri amenewo ndi Anne Maluwa kuchokera ku bungwe lija la Oxfam. Iwowa ndi amene amatsogolera ntchito imene amayitcha 50-50 project ku Oxfam Malawi. Tikupitirirabe kuchokera kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center ndi tani tsopano Dr. Elia Zulu. Mawa bwino mwachokera ku AFIDEP timafuna timve kuti bungwe lanu ngati AFIDEP mwina mwakonzeka motani mmene nyumba ya malamulo tsopano akuphunzitsa aphungu amene awasankha kumene mwakonzeka motani kuti mugwire ntchito ndi boma limene lilipo tsopano komanso nyumba ya malamulo. Ife ku nyumba ya malamulo takhala tikugwira nawo ntchito kuyambira 2013 kuonetsetsa kuti azigwiritsa ntchito kafukufuku mokwanira kuti atamapanga ntchito yawo kaya ndiyopanga malamulo kaya ndionetsetsa kuti kodi kuboma ku ntchito ikuyenda bwanji zonsezo zimafunika kuti aziona kuti kafukufuku asonyeza zotani. Ndefe ntchito yathu ndi imeneyo yoti makamaka mavuto amene ali ndi dziko lino la Malawi mpofunika kwambiri kuti zimene tizipanga kuti kodi zikuluzikulu zoti tipange ku focus ma priorities ndiwoti komanso kuti aone kuti kodi zimene tizithetsere mavuto andijani ma solution ake zonsezi zipangira kafukufuku ndi amene azilozera ife mtamangoganiza osayikapo kafukufuku wenuja mutopezeka kuti tiwononga ndalama mwina mapulogalamu ena oti sauthandiza anthu kumangoyika mobe ndalama. Ndefe ndi chimene tabwera kuti tipitiriza ntchitoyi kuwathandiza ku parliament komanso ndi maministry onse amene timagwira nawo ntchito ku National Planning Commission, ku health, ku education, ku youth, ku environment, climate change timagwira nawo sewa maonetsetsa kuti kafukufuku azikhala patsogolo pa ndondomeko zonena kuti kodi umphawi ndi mavuto amene tinawo mdziko muno tathetse bwanji. Mmene mwafotokozera chiyambire kugwira ntchito ndi nyumba ya malamulo 2013 kufikira lero mungafotokoze motani ubale wanu komanso mwina kuti zimene mumatha kumaunikira zikuthandiza bwanji? Zikuthandiza kwambiri. Pamene tinkayamba 2013 kunali ma researchers awiri okha anthu akupanga kafukufuku awiri okha parliament yonseyi makomiti 20 ndeti makamba nawo a speaker nthawi imeneyo aliko ansoya aja kunena kuti apapa sikuti parliament ingagwire bwino ntchito tiyenekera kuti tizipanga invest tizikamo ndithu ma resources mmene muli mofunikiramo. Panopa alipo anthu 6-7 nda director awo namba imene yonso ndiyochepa koma tapitako patsogolo ndiponso ataphunzitsa anthu kuti kodi kuthandiza kwake MP ena watinapititsa kunja tinawapititsa ena ku UK Office for Parliamentary Studies kukaphunzira kuti kodi anthu tiyenekera kumathandiza bwanji. Ndiye zikusintha kunena kuti parliament ino ikupita patsogolo. Chinanso chimene tinathandiza ndi autonomy ya parliament kuti azikhala ndi ma resources okwanira asamangoti chilichonse kumauzidwa kuchoka ku executive kuja azikhala ndi program yawo azikhala ndi ma resources awo. Tathokoza kwambiri Azulu amenewo ndi Dr. Elia Zulu ndi Executive Director wa bungwe la African Institute for Development Policy AFIDEP kufotokoza ndithu kuti kodi iwo amagwira bwanji ntchito ndi nyumba ya malamulo. Tikhale tikuchezanso ndi anthu osiyanasiyana pano nditane mmodzi mwa amene asankhidwa kumene kukhala phungu wa nyumba ya malamulo sichoncho? Ndichoncho ndithu. Inu ndi Chikondi Chisale mwachokera dera lake liti? Inedi ndi Chikondi Kampachike Chisale kuchokera ku Kasungu Central Constituency. Mwina Mungu wapatsa moni anthu aku Kasungu Central Constituency kuti iye munthu uja munamusankha uja wafika tsopano ku nyumba ya malamulo akutumikireni. Abale yanga ku Kasungu Central choyamba landirani moni wa mathokozo zikomo kwambiri kuja munatituma tafika
pano tikuphunzira zina ndi zina kuti kodi ntchito imene munatipasa ija tingagwire bwanji motsatira malamulo komanso moonetsetsa kuti chitukuko chija mmatipempha kuti tigwire chipite patsogolo. Mwakonzeka motani kapena mukuziona motani ntchito zimene mwayamba kuti mutumikire anthu aku Kasungu Central Constituency? Ife tilokonzeka kwambiri chifukwa ulendo wathu kufika pano mpakatikati umakhala kuchokera kutali kumene anali maloto ofuna kutumikira anthu, maloto anga komanso maloto anthu akwathu. Kufika nthawi ino zonse zimene timakhala tikukambirana sizingangopitirizaso kukhala nkhamba kamwa chabe. Tili ndi chiyembekezo, anthu akwathu ali ndi chiyembekezo kuyamba kuona zimene timayankhulana zikuchitika. Tilokonzeka kuonetsetsa kunena kuti masomphenya athu tiyaone akuchitika. Mwangoyamba tsiku lero loyamba la maphunziro amenewa mukuona kuti ndiofunikira motani musanayambe ntchito ku nyumba ya malamulo? Maphunziro amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa anthu tikuchokera pa chizungu ngati ma background osiyanasiyana, ntchito zimene timagwira komwe tikuchokerako. Tikupitayo ndi nyumba ya malamulo. Ngati ili nyumba ya malamulo imakhala ndi malamulo amene amayendetsera nyumbayo. Kodi zofuna zako, zofuna za anthu akwanu zingayankhulidwe motani? Tikuyenera kudzindikira ndondomeko zonse zimene nyumba imeneyo imayendera kuti ifeyo tikagwire ntchito moyenerera ndi motsata malamulo. Chabwino, ku Kasungu Central Constituency mumapikisana ndithu anthu ambiri, anthu akudalirani kubweretsani kuno ku nyumba ya malamulo. Munawalonjeza zota, munakwanitsa bwanji kuti mwachite convince kuti abwere kuno, ndipo mukuziona kuti zikhali zikutambasuka motani? Ndizosangalatsa kwambiri kuti anthu akwathu amene akuonera kudziwa kuti sitidalonjeze kena kalikonse, koma tinakambirana kuti ine ndipitiliza kukhala thandizo ndi kupanga zimene ndimapanga kale. So Kasungu Central tipitiliza kupanga ma project amene ndimapanga amadza mipopi, ndikamba pano naika kale madza mipopi midzi yosachepera 82. Tikhala tikupitiliza kupanga zipatala zoyenda zimene takhala tikupanga kwa zaka 9 to 10 kufika nthawi imene amativotera. Tikhala tikusamalira nkhalamba 300 zimene tinayamba kale kuzisamalira kuchokera 2013 kumabwera pano. Tikhala tikugwira ntchito za misewu zimene sitinagwireko kuonetsetsa kuti nkhani za ulimi, za malonda zili patsogolo, komanso nkhani ya chipatala kwathuko ndi vuto lalikulu, zipatala tilibe. Tikhala tikuyesetsa kuti zimenezo zibwere. Zimenezi si zimene ndimalonjeza, ndi zimene timakambirana kuti zipitilire. Tatokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi Chikondi Chisale kuchokera ku Kasungu Central Constituency, phungu amene wangosankhidwa kumene kubwera kuno ku nyumba ya malamulo. Lero tu ndi tsiku loyamba la maphunziro a phungu a nyumba ya malamulo mmene angagwirire ntchito yawo ku nyumba ya malamulo. Aphunzitsidwa ndithu kwa masiku awiri, lero ndi mawa. Pambuyo pake akatsiriza maphunziro a phungu amenewa pazakhala kulumbiritsa aphungu amene awasankha kumene. Ntchito imeneyi ndi imene imayenera kuchitika phungu asanayambe kugwira ntchito. Amalumbira kuti tsopano ndine phungu ndipo ndakonzeka kuti nditumikire anthu anga, ndipo nditumikiradi anthu anga motsatira malamulo. Akalumbiritsa aphungu kutsiriza ndiye kuti msonkhano tsopano wa aphungu a nyumba ya malamulo udzakhale kuyamba ku nyumba ya malamulo konkuno ku Lilongwe. Pali aphungu 224 amene akulandira maphunziro kuyambira lero, ndipo aphungu amenewa ndi amene akuyembekezeka kuti alumbire. Kumbukirani kuti mdziko lino muli madera aphungu ochulukirapo 229, koma amene asankhidwa kufikira pano ndi 224. Ena chisankho sichinachitike maderawo, pamene ku madera ena yayi pali kusamvana chifukwa nkhani zawo zikanali ku bwalo la milandu kuti bwalo lipereke chigamulo malinga ndi kusemphana kumene kulipo pa imwe wapambana chisankho kumeneko. Nchifukwa yake tikuona kuti chiwerengero cha aphungu chikukhala ngati chikuchepa. Tsopano chimene chikuchitika kuno ku Bingu wa Mtharika International Convention Center ndi chakuti aphungu anayamba atuluka kaye kuti akatole chithunzi chifukwa limakhala ngati tsiku la mtengo wapatali, tsiku loyamba kubwera kuno ku nyumba ya malamulo. Ndiye amakajambulitsa chithunzi limodzi ndi akuluakulu ku nyumba ya malamulo, limodzi ndi aphungu anzawo, kutero kuti akhale akubwereranso mu chipinda ichi kuti apitirize maphunziro awo
koma aka ngati kuyamba ndithu apumire pang'ono asanalowenso muchipinda chimene akhale akuphunzitsidwa. Ife ngati Zodiac Television tili konkuno tikhale tikupatsirani ndithu kuti muone bwino lomwe mmene aphungu amenewa akukonzekera kuti achite maphunziro awo, mmene ena akuonetsa chisangalalo chawo komanso zimene iwowo akuyembekezera kuti zingachitike kapena zizachitika akayambano tsopano msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo. Tikhale kuyesetsa kuti ticheze nawo ndithu aphungu angapo, timve maganizo awo, chifukwa mnyumba imeneyi tikunena kuti muli aphungu amene ndikoyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, angowasankha kumene ndikoyamba sanabwerepo ku nyumba ya malamulo. Then pali aphungu ena amene ndioti anali kale ku nyumba ya malamulo akubweranso ngati phungu awasankhanso kachikena abale awo, anzawo, anthu akuma constituency kwawo ndiye akhale akubweranso ndithu ku nyumba ya malamulo. Ena ndithu maulendo awiri, ena maulendo atatu. Ndiye tikhale ndithu tikucheza ndi mmodzi tione pano mwina tikulandireni mawa bwino, tikudziweni kuti dzina ndani komanso mwina inu ndi phungu wa nyumba ya malamulo akusankhani kumene mwachokera dera liti? Ine ndi dzina langa ndine Maria Kambuzi, ndachokera ku Lilongwe Bunda constituency. Apatseni moni anthu aku Lilongwe Bunda constituency amene akusankhani kumudzi, muyang'ane kamerayi muwapatse moni. Zikomo kwambiri. Anthu anga ku Lilongwe Bundako ine ndinothokoza kwambiri poyamba chifukwa ndikhulupirira kuika chikhulupiriro pa ine ndipatsa voti yanu. Mafuna ndikulonjezeni kuti sindikukhumudwitsani, zonse zimene tinakambirana nthawi ya kampeni tizikwaniritsa, tithandizana kuti kwa dera lathu. Ndimakukondani nonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina mwafika tsopano kuno ntchito tuyayamba apa? Yes, kwambiri. Apa yayamba tili ma orientations panopa. Apa tili pa break kuti tikayambire ma presentations. Orientation imene mukumvetsa kwanu ndiyofunikira bwanji? Kwambiri orientation imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikutiphunzitsa zinthu ziwiri zitatu. How does the parliament works? Ndi zomwe zimakhala kuwauza anthu kampeni kuti tikhoza kuzipanga implement bwanji kuti tikhatisaduze focus, koma zimene anthu timawalonjeza zikwaniritsidwe, kutiphunzitsa kuti kodi point of order ndi chani, kodi bill ndi chani. Ndithu ndichofunika kwambiri, zithandiza kwambiri kuti ntchito yathu ikakhale yophweka mu nyumba ya malamulo. Sizikupereka mantha kuti iye mwina zija timalonjeza zina sizingatheke apo? Iya ndipo tibe mantha ndikomwe makamangaso chifukwa cha bomba limene lowali lanena kuti CDF ndi 5 billion. Ndipo ndichikhulupirira kuti zimenezo zithekadi. Chithumba chilipo akuti MP asanakapemphe chitukuko ku parliament zizingowapezeratu komweko. Ndiye ifeyo ndifokhulupirira kuti ndi zimenezozo malonjezano onse amene timakambira nawo anthu atheka kuposaso mmene tinakambirirana. Ndithu mwina mukumvetsa kwanu ku nyumba ya malamulo, inu ngati phungu mukapita ku nyumba ya malamulo ntchito zanu zikuluzikulu ndi zotani? Ine ngati phungu ku nyumba ya malamulo ntchito zathu zikuluzikulu, wani ndikupanga malamulo oyendetsera dziko lino, komanso kutenga ngati choyankhulirapo ngazi bridge between anthu akubunda kwathu ndi boma, kuti kodi anthu akwathu akufuna zotani, tatengere zimene kumeneko zibwere kuno endi dziko lathu kuti liyende bwino. Malamulo azidani, mumadziwa inuyo dziko lopanda malamulo mumakhala chisawa, ngakhale pakhomo pamene pamakhala malamulo. Ana inu muzibwera 5 o'clock pano kapena 4 o'clock, khomo longokhala open limakhala chisawawa. Ndithu ife ngati ntchito yathu ngati aphungu yayikulu tikapanga malamulo komanso kupititsa zitukuko zosiyanasiyana kudera kwathu. Sanabetsa anthu akubunda Ndiponso akhulupirire sanabetsa ndi pang'ono pomwe tinalipo anthu ambiri kwambiri kuyambira pa ulendo wa maka primaries monga ife kuno ku Lilongwe mumadziwa kale. Ndithu iwo anayika chikhulupiriro chawo pa ine kuyambira nthawi ya primaries mpaka na ku general election. Choncho ndithu sanabetse voti yawo ndipo ndigwira ntchito moti ziwasangalatsenso. Tathokoza kuti munapeza mpata kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu kuchokera ku Lilongwe Bunda constituency, phungu amene angomusankha kumene ku nyumba ya malamulo kufotokoza ndithu iwowa amene akuonera maphunziro amene akhale pano a phungu, komanso kuti kodi iwowa akumvetsa bwanji ntchito za aphungu a nyumba ya malamulo. Tikhale tikuchezabe ndithu mmodzi kuti timve ndi kuona kuti kodi aphungu akonzeka motani. Tione paliso ena pano. Mawa bwino, tikulandireni komanso tikudziweni mwina dzina lanu ndi kumene mwachokera. Tathokoza. Ine dzina langa ndi Dorothy Jugonje, MP elect from Kotakota Dwangwa constituency. Mwina tikumapereka mpata kuti mwina mwayankhule
anthu akunkhotakota Dwangwa constituency kuti yayi munthu munamusankha uja tsopano wafika ku nyumba ya malamulo apatseni moni. Ine ndathokoza kwambiri choyambirira ndimafuna ndikunyadileni anthu a constituency kwanga kunkhotakota Dwangwa chifukwa chondikhulupirira komanso chifukwa chondipasa mwayo umenewo kuti ndikutumikireni temu imeneyo. Ndipo ndimafuna ndikusimikizireni kuti china chilichonse chimene ndimakulonjezani nthawi ya kampeni ine Dorothy Chikonje phungu wanu wa chizimayi ndikwanirisa ndipo anthu muona zosinthika chifukwa constituency kwathu ndikuti munthu wamkazi sanayimirepo ndipo sanakhalepo pa mpando. Ine ndikufuna anthu patemu imeneyo yokha muone ndithu zosiyana kuti 2030 chifukwa mwayo kuti ndizayimaso ndinawo ndiponso ndi zambiri zimene anthu anga ndinalonjeza koma ineyo pa 2030 ndikufuna kuti ntchito zanga zimene ndipange pa temu imeneyi ndi zimene zizandiyankhulire nthawi ya makampeni kuti sazavutikenso nthawi ya kampeni. Mukumva bwanji kuti ndinu munthu woyamba kukhala mkazi kupambana chisankho ku constituency kwanu mukumva bwanji? Ine kupambana chisankho ndikuva chimwemwe kwambiri chifukwa sichinali chinthu chapafupi ndimalimbana ndi anthu oti anali ndi ndalama zawo anali ndi kuthekera kwawo azibambo amene analinso patsogolo pa ine koma anthu adera langa anandikonda ndipo ine ndikuwathokoza kwambiri. Munatsimikizira zotani munalonjeza chani kunkhotakota kuti akusankheni inu mukuona kuti chimene chinachititsa kuti asankhe inu ndi chani? Ine anthu aku constituency yanga kunkhotakota Dwangwa ndinalonjeza zinthu zambiri chifukwa ife constituency yathu ndi constituency imene yosalira nkhotakota yonse ndimene zinthu zambiri kulibe ndingonenako chinthu chachikulu chimene kwathu kulibe ndi full boarding secondary school ndipo anthu anga ndinalonjeza kuti ine ndikapita ku nyumba ya malamulo ndikapempha ndithu ndikuwapempha kuti kwathuku chabwino loma secondary awiri okhangobwera chifukwa ndi constituency yomvetsa chisoni kwambiri si secondary yokha simbali ya maphunziro yokha koma pali zinthu zambiri or even ma health center madera ambiri mulibe chipatala chachikuluso tilibe ndoti anthu ambiri amavutika kuchoka ku Dwangwa akapangalifa chipatala chachikulu amakafika kunkhotakota ndeti pamafunika ndeti pakhale ambulance komanso mafuta oti wathirire ndene ndikuwalonjeza ndithu kuti aona kusintha kumbali zonse simbali ya maphunziro olo ku health ndi mbali zina zosiyanasiyana anthu anga aona kusintha. Ndathokoza kwambiri kuchokera kunkhotakota Dwangwa constituency. Chabwino aita kunyadirani zikomo kwambiri. Zikomo amene ndithu ndi phungu amene angomusankha kumene kuchokera ku dera la phungu la nkhotakota Dwangwa constituency kufotokoza ndithu kuti iyayi iwowa ndi munthu woyamba kusankhidwa kukhala phungu ku dera limenelo wamkazi ndiye kuti zimene zikuchitika ndi zakuti ku dera limeneli la Dwangwa nkhotakota Dwangwa constituency tsopano kuli phungu amene ndi wamayi akunena kuti pali zambiri zimene analonjeza anthu kumeneko ndipo mmene abwera ku nyumba ya malamulo chonchi ndiye kuti ayesetsa kuti athe kukwaniritsa zimene analonjezazo. Kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center kwafika ndithu aphungu osiyanasiyana ena atsopano ena apakanthawi ndithu mongawo. Mwadzuka bwanji? Tadzuka kanzatu. Awa ndi Frank Mwenemfumbo, Frank Tumpale Mwenemfumbo. Mwasankhidwanso kubwera ku nyumba ya malamulo. Chimwemwe chanu ndi chotani komanso mwina mwayankhule anthu aku constituency? Chimwemwe changa chachikulu kwambiri pamene amalawi amene amakhala ndi ala pakati mboma la Karonga muchizungu amati Karonga Central andikhulupiriranso ine kuti ndibwerere nyumba ino ya malamulo kuti tiwathandize pa nkhani za chitukuko. Ndiyeno ine ndinokondwa kwambiri komanso ndinothokoza kwa onse amene anandisankha ine kukhala phungu wawo kusonyeza kuti ali chikhulupiriro mwa ine manga ni ntchito zomwe ndachita mbuyo mu kuyambira 1999. Mwakhala ndithu phungu kwa nthawi yayitali ku nyumba ya malamulo kufikira pano Mwenemfumbo mwabweranso kuno kuli maphunziro aphungu a nyumba ya malamulo anthu kumati abotiya ino kuchokera nthawi yonse muli ku nyumba ya malamulo nkumabweranso ku maphunziro ndofunika motani? Ndofunikira chifukwa kuti malamulo amasintha tsiku ndi tsiku komanso nyengo zimasintha ndiyeno nkofunikira kuti phungu wa nyumba ya malamulo kuti agwire bwino ntchito yake azindikire bwinobwino malamulo oyendetsa dziko komanso ndi ma policies, regulations, rules zinakhati ukhale familia uziziwe bwinobwino ndimaziwa kufunika kwa malamulo amenewa ndipo ndikuziwa kuti zizithandizira pamene ife tikalankhule nkhani za chitukuko kodi tikalankhula bwanji tikalankhulira ndani kodi malankhulidwe ake ndotani ndiye
maphunziro amene ndiofunikira kwambiri pa ntchito yomwe tigwire ngati Mulungu angavomereze zaka 5 zikubwerazi. Mukulowanso mnyumba ya malamulo munali konko mwabweranso mukubwera ndi fundo zotani zatsopano ku nyumba ya malamulo. Musayiwale kuti mmene tikubwera musuti tabwera tokha ngati ife aphungu a nyumba ya malamulo, tabweranso ndi boma la Nyuwani lomwe panopa likuyendesedwa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiyeno phungu wanzeru amayang'ana zomwe boma likufuna kuwafunira anthu a dziko lija, because tisayiwale kuti kukhala pa mpando paja olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika asankhidwa ndi anthu. Komanso chisankho cha chaka chino ndi chapadera kwambiri pamene zaoneka kuti kusonyeza kuti Malawi wina aliyense kuchokera ku Chitima mpaka na Nsanje, Mchinji mpaka Nkhotakota waponyera voti olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika manga ni fundo zawo zimene azikhazikitsa kuti ayendesere boma. Nde ine zikundipasa chidwi ndi mphamvu kwambiri kunena kuti parliament sinayambe koma zina zayamba kale nkhani zofunikira ngati zamaphunziro pamene iwo atsimikiza kuti boma lawo kuyambira mwezi wa January sililipirisanso ma fees ana primary ndi secondary. Anthu amene amazindikira kukwera kwa dziko ndi chuma cha dziko, ngati simunaphunzise anthu anu mdziko muja simungakhale chitukuko iyayi. Ndiye ine ndinokondwa komanso ndi chikhulupiriro kuti tsopano Malawi wayamba mwatsopano. Ndiyeno tikamapanga ziganizo komanso malamulo ku parliament zilingalire ndi fundo zomwe boma limene lili pamenepo liyendesere. Ndiye ine ndinokondwa kuti zambiri za mfundo zimenezo ndithu zayamba kale komanso tizisapota kwa zimene zinobwera ngati bill ku parliament. Ndiye tikasapote kuti ana athu akhale ndi mwayi ophunzira skulu kuti tithese umphawi mdziko muno komanso chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Tathokoza kwambiri amwene Fumbo chifukwa cha zikomo. Amenewo ndithu ndi Frank Tumpale mwene Fumbo, phungu wa nyumba ya malamulo dera la pakati mboma la Kalonga, kufotokoza ndithu kuti akasiku oyamba kubwera ku nyumba ya malamulo, koma ngati munthu amene wakhala ali ku nyumba ya malamulo akuonanso kuti maphunziro amene akuchitika kuno ndiofunikiranso kwambiri. Palinso ena pano mawa bwino dzina lija tikudziweni komanso kuti mwachokera dera liti la phungu. Okay. Ine ndine Honorable Miriam Jacob. Ndachokera ku Kasungu Southwest Constituency. Yes. Muwapatse moni anthu aku Kasungu amene akusankhani kuti mubwere ku nyumba ya malamulo kuti tsopano ndafika ku nyumba kuja ntchito muna ndituma ija tiyambe kupita. Chabwino ineyo poyamba ndipereke moni kwa inuyo azibale yanga amene mudandisankha kuja ku Kasungu Southwest Constituency. Muli bwanji? Inetu tikunonso tili bwino monga amene mwaonera pompano kuti lero ndi tsiku limene atilandira tsiku loyambirira orientation yathu kuno ku BICC imene tikuyembekezera kuti tiyambe parliament yathu next week. Ndithu. Maphunziro amene wamukuona kuti ndi ofunikira mwanji musanayambe ntchito? Maphunziro amenewa chimene ndaonamo kwambiri ndi ofunikira kwambiri fa chonena kuti mwalankhulidwa zofunika kwambiri kuti ifeyo ineyo ngati phungu wawo wa dera la kwathu Kasungu Southwest Constituency zimene ndikuyenera kuti ndipange kwa anthu amene adandisankha, kwa anthu amene adandituma kuti ndatumikire kudera. Choyambirira kutiphunzitsa ndithu kuti tisanayambe chilichonse tifunika anthu aja athokoze komanso tiwayamikire kwambiri, ndipo tisachitenge kuti ife ndife opambana kubwera kuno koma anthu chimene anakonda toyenera kuti titsate zimene anthu adatitumira kuno. Ndiwo maphunziro athu amene tabwera kuno tadzatiphunzitse zimenezi. Ulendo wanu unali wotani ku Kasungu kuti mufike kuno ku nyumba ya malamulo? Ulendo wanga ku Kasungu Southwest Constituency unali ulendo opweteka kwambiri, koma ndimakhulupirira kuti munthawi zonse ukamakumana ndi zovuta, ukamakumana ndi zokhoma kwambiri kudera, zimatengera kuti zinthu zondoti ziyenda bwino. Ndipo zimayenerabe kuti ineyo ngati Miriam wakudera limeneli ndikumane ndi zinthu zopweteka kwambiri kuti china chake chichite bwino. Ndithudi zimangoyenera kuti zilero, zimangoyenera kuti zilero atsogoleri kuti zinthu zizifike apa zimayenera kuti tikumane ndi zimenezo kwambiri. Ndithudi anthu amaona ngati kuti mwina zimangoyenda mwamya, munakumana ndi zokhoma zotani? Ayi ndithu kudera lathu ndi zinthu zambiri zimene ndinakumana nazo, makamaka kwa ine ngati mzimayi, kwa ife ngati azimayi. Mumadziwa ino azibambo ndinali pakati pawo kukhala nawo pa mpikisano umenewu
komabe kumakhazo kambidwa zambiri zonena azimayi iyaya azimayiwa ndi mahule musasankhe iyaya amenewa amachita zakuti iyaya amenewa ndi otere komano zimatanthauza kuti zimene munthu wakonda kudera zimene anthu akonda kudera akafuna kusankha chinthu chimene wakuchifuna sanaone zimene kudera kujenene makumana nazo sanaone zimene aphungu azanga amene ndimapikisana nawo zimene amandinyoza koma anthu adaona chimene chili mwa Miriam sanaone zimene wakukamba koma adaona zimene zili mwa Miriam kuti kodi ameneyo tikamutenga kuti atiyang'anire kudera kuno adzatithandiza motani ndi chimene anthu kwenikweni mu nthawi imeneyi 2025 ni zimene anaonetsetsa kwambiri osaona kuti iyeyo ndi wotani koma chimene chili mwa munthuyo ndi chiyani kodi adzatithandizira kudera zimene tikamutume ameneyo zikakwaniritsidwa kuti kudera kwathu kuchitike chitukuko sanaone kuti munthuyo ndi wotani koma anthu amasankha chimene munthu ali ndiyo zisankho zachitika ulendo uno ndi zimenezi. Chabwino kwambiri tithokoze kwambiri Miriam Jacob mwati Kasungu Southwest constituency komanso imeneyi ndi constituency ya Nyowani moti anthu kudera kumeneku ayembekezere ndithu zabwino chokera kwa ino kuti tathandiza bwino mmeneyo anditumira kudera lathu. Zabwino zonse pamene mukayamba ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewo ndi Miriam Jacob kuchokera ku Kasungu Southwest constituency akuti ndi constituency yatsopano kumene konso achita chiganizo kuti asankhe munthu amayi awayimirire kuno ku nyumba ya malamulo ngati phungu wawo. Ndikuona kuti pali aphungu ena amene tingayankhule nawo nkhope isi ya chilendo koma tsopano yafika kuno ku nyumba ya malamulo. Mwadzuka bwanji? Tadzuka paja Blantyre constituency yanji sije Zingwangwa Soji constituency. Amenewo ndi Akaluwa apenjani Kaluwa Fredo Benjani Kamlepo Kaluwa mayamba ndi Fredo yes. Ndimaona ngati ndilodiera loimba Benjani Kamlepo Kaluwa. Chabwino mwafika kuno kuzaphunzira maphunziro amene mukuwaona kuti akuthandizani bwanji pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba ya malamulo? Okay, one maphunziro atikumbusanso kuti tonse aphungu amene tabwera kuno tikhoza kusiyana zipani kusiyana chani komano agenda yathu ndi imodzi. Agenda yathu ndi Malawi, agenda yathu ndi yokuti tindi 5 years tikamachoka 5 years ikamatha amalawi azalina apereke judgment kuti zimene atitumira kuti tibwere kuno kuti apanga kamene sitinapange takwaniritsa kamene sitinakwaniritsa. So maphunziro awawo akutipanga equipe feyo ngati aphungu ndi zida zoyenerera information yoyenerera knowledge yoyenerera kuti ntchito yathu igwire bwinobwino. Yeah. Koma inuyo mwakonzeka motani kuti mwatumikire anthu aku constituency yanu anthu atu akudalirani ku constituency? No, nakonzeka fight na ima. Kukonzeka munthu umakonzeka spiritually, umakonzeka physically, umakonzeka munjira zosiyana-siyana. So nakonzeka chifukwa chake tinapanga nawo participate muzisankho. Sunali ulendo ophweka kubwera kuno eti? No, sunali ulendo ophweka. Ulendo opanda mulungu sungatheke. So kwa ineyo mbali yanga I think chinamukomera mulungu kuti zitheke. Watituma kuti tigwire ntchito yake. So sunayophweka osamena mayima ngati kwathu kuja analiso anthu oti so nausanayi ndikuthekera kumakonstituency naso chimodzimodzi. Last time nayimapo pa mulungu anandi ndinodikirani kaya so sizikanatheka pazokha opanda mulungu. Mwafika kuno ndinu achinyamata anthu akhala ku kamba iya achinyamata mwina talowa mnyumba ya malamulo tikuona nkhope zambiri achinyamata mukwalonjeza zotani achinyamata kupatula aku constituency kwanu chifukwa inuyo ndi mmodzi mwa iwo amene akusankhani kupita ku nyumba ya malamulo mukwalonjeza zotani achinyamata? No, one achinyamata tikwalonjeza kuti fedapa nga represent the best way possible komanso azipanga follow achinyamata zochitika achinyamata aja sikuti mene feta ngobwera kuno kuti siyane pompa ulendo utende limodzi. Achinyamata ine ndikuwapempha kuti nawonso azikhala ndi chidwi chotsatira kuti kodi akati MP ndi ndani ntchito ya MP ndi chani role ya MP ndi chani zimene angakwanisa kupanga ndi chani zimene sangakwanisa kupanga ndi chani. So my expectations awo ndi role yathu zizikhala zofanana chifukwa simungapange expect kuti ineyo ngati MP ndikachinya zigoli ku timu ya Malawi. Mwandipesesa? So we need to be realistic. So tiyende limodzi. Ifeta apanga represent best way possible. Kutanthauza kuti mufunabe thandizo lawonso ngati achinyamata? No, tili limodzi. Munthu mmodzi susenza denga. Ulendo ndo watonse. Tathokoza kwambiri Fredo Benjani Kamlepo Kaluwa. Dzina lija ndi chonje? Labaiti ziko kwambiri. Amenewo ndi Fredo
Penjani Kamulepo Kalua akutero kuchokera ku Blantyre Zingwangwa constituency. Iwowa ndi phungu watsopano amene amusankha ku nyumba ya malamulo kuti ayimire dera limenelo. Tionenso phungu watsopano. Mwadzuka bwanji? Tilipo twayeni muli bwanji? Zikomo. Dzina lija? Joel Salvatore Chigona, Salima Central East. Kanyowani kameneka. Kuchuluka tuma constituency Sanyowani. Kanyowani kameneka akati kachotsedwa mu Salima Central. Ndithu. Apatseni moni ku Salima Central East mwati? Salima Central East. Anthu anakusankhani mwafika ku nyumba ya malamulo auzeni ena sakudziwa ndipo mwapatse moni. Choyamba tiyambe ndikuthokoza kuti mudatipatsa vote. Chimenecho ndicho pambana kwambiri. Komanso tiyalimbikitse kuti adziwe kuti tigwira nawo ntchito sitasiya okha yayi. Ndithu. Chabwino. Inu ndi koyamba kubwera ku nyumba ya malamulo constituency ya Nyunyu, mukuyembekezera zotani ku nyumba ya malamulo komanso maphunziro amene mwayamba lero mukuyembekezera zotani? Tiyambe ndikunena kuti poti ndi chose ndi Nyowani, ine wa Nyowani ku nyumba ya malamulo komanso constituency ya Nyowani tikuyembekezera kuti tikhala ndi zinthu zambiri zosintha. Chifukwa poyamba constituency inali yayikulu kwambiri. Tikayiwerengera ndi kuti zitukuko mmene amatipatsira allocation ya ndalama CDF simatheka yayi. Imakhabe kuti mbali ya kumusi masafala chifukwa kunali ngati kumudzi kwambiri. Ndiye ndikugawa kumene kuti thokoze boma kuti atiganizira ndipo chitukuko chibwera. Ndithu apaso tiyamike kwambiri potipatsa maphunziro anakasindife oyamba alendo tingakambe kumango sokoneza zinthu koma atiganizira potipatsa maphunziro amenewo. Zikomo kwambiri. Maphunziro ndi ofunika ndithu kwa inu? Maphunziro amene andopambana kwambiri nanga akatipepa order ife tikudziwa kuti pepa order nchani sitikadziwa momo dala. Timaona ngati kuti basi munazidziwa kale mene machita kampeni muja kuti basi zonse mukuzidziwa basi ukangolowa nkuyamba kuyankhula. Mutha kuona kuti mnyumbamo mulambira akale ena kuti aseva mwina zaka 25 koma lero sabwera kudzaphunzira zomwe zikungoonetsa kuti maphunziro satha. Ndithu. Tathokoza kwambiri zabwino zonse pamene mukuyamba ntchito yanu ku nyumba kwambiri. Tathokoza kwa basi. Zikomo. Ndithu kuchokeranso kwa phungu ku Salima constituency kufotokoza ndithu kuti iwowa constituency yawo ndi yatsopano ya Nyunyu komanso iwowa ndikoyamba ndithu kubwera nyumba ya malamulo. Ndimakamba kuti kuno kwabwera ndithu aphungu amene anali kale mnyumba ya malamulo, ena ndithu akhalapo zaka zochulukirapo kaya ziwiri zitatu, ena ndiyoti anali komweko chaka chimene cha 2019 kufika 2025 sanapitenso ku nyumba ya malamulo, koma pano ndiyoti abwereranso ena ambiri ndi atsopano. Ndi tikhale tikuyesetsa ndithu kuti tiyankhule ndi ena timve kodi iwowa chiyembekezo chawo ndi chotani, amene akubwera kumene ku nyumba ya malamulo akuyembekezera zotani, ndipo amene anali kale konkuno kodi tsopano akuti afuna apitirize motani ntchito yawo. Kukamba kunena kuti lero ndi tsiku loyamba la maphunziro a aphungu a nyumba ya malamulo, kuwaphunzitsa ndithu mmene angamachitire zinthu zawo mu nyumba ya malamulo, makamaka zoyenera kuchita ndi izo zomwe sangachite mu nyumba ya malamulo. Imene ndi nyumba ya malamulo ilinso ndi malamulo, pali zambiri zimene amayenera kutsatira ndithu ndondomeko zoyenerera malamulo ake. Sikuti umangodzuka basi kuyankhula mnyumba muja, pali ndondomeko imene umayenera kutsatira. Sikuti mnyumba muja umangokhalamo yayi, palinso zimene aphungu amene akuchita mmene muja. Pali zambiri, kuli makomiti a nyumba ya malamulo, kuli ndithu makokasi kumeneko. Zonsezi aphungu akuyenera kuti aphunzitsidwe, amvetsetse, ndipo akamakalowa nyumba muja azikatsatira zimenezo. Ndiye lero ndi tsiku loyamba la maphunziro amenewa, achita maphunziro wa lero, mawanso akhale akuchita maphunziro amenewa, ndipo akatsiriza maphunziro wa aphungu apita ku nyumba ya malamulo kumene kumachitika misonkhano ya aphungu kuti kumeneko akalumbire kuvomerezana tsopano kuti iwowa ayamba kugwira ntchito ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Tionenso pali aphungu ena atsopano, nkhope iyi ndi yachilendo ndithu. Mayi takulandirani, tikudziweni dzina lanu komanso kuti mwachokera dera liti lapo? Ine ndi Febe Chikaonda, Nchisi East Constituency. Nchisi East Constituency. Anthu akudalirani kumudzi, akudziwa kuti mwafika kuno? Ndatsazika. Akudziwa kuti Febe ali kulilongwe mpaka nali pano. Tamutuma kulilongwe akatigwire ntchito. Mwina amene sakudziwa olo ena akudziwa koma adziwe ndithu atsimikize kuti mwafika kuno, ena akuonerani pa Zodiac Television. Apatseni moni anthu aku Nchisi Constituency.
anthu ako Ntchisi East constituency ndingowauza kunena kuti akhale ndi chikhulupiriro kunena kuti kwa nthawi yoyamba anavotera mzimayi ku Ntchisi East sikunakhaleko mzimayi ulendo uno asankha mzimayi ya pali zina zovuta ziwiri zitatu komabe ineyo ndili nawo limodzi ndipo akhulupirire kunena kuti tikayamba ntchito aona kusintha kuti komadi tasankhadi mzimayi ulendo uno ndipo atiyimirira tifotokozerani ku Ntchisi East constituency ndi mavuto ati akuluakulu amene aliko ndipo ino ngati phungu mukufuna kuti mwina mutakonza? Choyambirira kwathu ndikoza unoti ndi dera limene kuli mavuto ambiri sindinganene choyambirira kuti choyamba ndi ichi koma kuli mavuto akuluakulu. Choyambirira ndi njala imene yakhudza dera lonse la Ntchisi East constituency chifukwa mvula sinagwe bwino komanso nkhani ya fertilizer sizinaende bwino. Chachiwiri ndi msewu umene uli mavuto kwambiri moti even azizanga kumati akati febe wachokera kutiko ndati ku Ntchisi East kovuta kuyenda kuja kuchoka paboma pa Ntchisi ukafika ku constituency yanga ndi mavuto kuti anthu tiyende msewu ndofunikira kwambiri. Cha namba 3 ndekuti ndi zipatala zimene zili patali zoti zinasiyidwa kwa nthawi yayitali osapitirizidwa kumangidwa ndipo ineyo ndikanapempha kunena kuti pakanakhala ndithu lamulo lonena kuti wina akamachoka MP ntchito imene wayisiyiza izipitirira mpaka na itatha chifukwa kuli zipatala ziwiri zimene zakhala mwina from 2014 mpaka na lero osamalizidwa kumangoti anthu mwina chipatala chinamalizidwa chikugwira ntchito pamene pa ground palibe china chilichonse ndi zinthu zomvetsa chisoni. Chinthu china ndekuti ndi ma ambulances zipatala zathumo zimene zilikozo kulibe mene ndanenera kuti ndi mtunda wautali kuti tichoke ku Ntchisi East tikafike ku boma ku Ntchisi tikanakhala nayo ambulance zikanatithandiza. Zinthu zitatu zimenezi ndikanafunitsisa kuti zikanakhala priority kwathu ku Ntchisi. Pamene muyambire? Yes, kwambiri. Aku Ntchisi sanabetsetu? Aku Ntchisi sanabetse. Ineyo ndimafotokozera nthawi zonse kunena kuti tatiyeni tisankhe munthu amene akakumbuka kumene wachokera chifukwa anthu timati tikabwera muno mtawuni timayiwala kuti tachokera kuti. So ineyo ndimakhala ndikwauza kuti tatiyeni tikumbukire kuti munthu amene azikumbukire kuti kodi ndikuchokera kuti kodi anthu ndawasiya mu situation yotani mmene ndikuneneramu kunena kuti ngakhale ndikukhala koma mtendere sindikumaupeza polingalira kuti njala imene ili kwathu ndikumakhala ndi picture mutumu kuti kodi anthu aja leroli aswera bwanji kodi leroli anthu aja adya chani ndi zinthu zoti ineyo zikumandisowetsa mtendere ndisaname. Tithokoza kwambiri. Dzina lija mwati? Febe Chikaonda Ntchisi East constituency. Tathokoza kwambiri kuti munapeza nthawi kuti ticheze pano. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Febe Chikaonda akuti kuchokera ku Ntchisi East constituency phungu watsopano kumeneko akuti anthu kumeneko iyayi sanalakwitse kusankha munthu wamayi kuti akhale phungu wawo kuwayimirira. Afotokozapo ndithu zinthu zikuluzikulu zimene akuona kuti iwowo ngati phungu ndi pamene atayambire kugwira ntchito yawo ku nyumba ya malamulo kumbali ya chitukuko kuti atukule ndi kuthandiza dera lawo. Tikupitiriza kucheza ndi aphungu osiyanasiyana. Kodi awa ndi Joshua Malango ulendo wachiwiri tu? Wachiwiri. Imene ndi dedza Kasina constituency pemba pachati mati dedza Central East kwa pano ndi dedza Kasina. Agawa muja dzina ta sintha dedza Kasina from kabwera kumene kuja pali show yamba yayikulu kudedza kuja 100 years ndi Kasina kuliso chipatala ndi dasankha dzina Kasina fanire yodziwika kwambiri. Munali mnyumba ya malamulo ulendo wapitawo anthu kumene kwati yayi akudaliraniso kuti mubwera ndi fundo zotani zatsopano? Poyamba tathokoza anthu akudedza Kasina constituency chifukwa kuti khulupirira kuti tipitirize kuwatumikira sikuti tibwera ndi fundo zatsopano koma zitukuko zimene tidayamba ndi zina zimene takhatigwizana ndi anthu kumudziko zimene fati tipitirize pamene kuthandizaso nkhani zakumudzi ndiye kutiso tione foti pamene tabwera kuno ku nyumba ya malamulo ndiye kuti tikugwira ntchito ya dziko national agenda ndiye kuti zimene titamachite kuno zikhale zoti zokomera Amalawi ndiye ntchito yathu ikhalenisa kuti zimene zikuchitika zikhale zokomera Amalawi. Mwabwera ku maphunziro
akutero maphunziro kuti kunyumba kuja muzika yankhula motani koma inu munali komweko ndiofunika maphunziro kwa inu mene mwamvera akreko parliament chakuyankhula pa nkhani amatsegulira muchi ndofunika chifukwa chakuti zinthuzi zimasintha mene timapangira mbuyomu ndi mene tidapangire kupita chitsogolo zaka 5 izi pali zina zimene zasintha mene tikambira pano kuti makosweseso asintha ndi pamene zinthu mukusintha kupanga refresh kapena kuphunziranso kuzikumbutsa zina kukuuzani zina zatsopano nkofunika makamakaso anzathu amene angabwera kumene sangangopita ukalowa m'malo muja asanaphunzire kuti zimatani so maphunziro ngofunika kwambiri choncho nchifukwa chefe tili pano ndithokoza kwambiri chifukwa cha nthawi zikomo kwambiri tikupitiriza ndithu amenewo ndi Joshua Malango akuti kuchokera kudedza Kasina constituency mayi titacheza nanu inu ndi phungu wa nyumba ya malamulo tsopano tione kuti mwachokera dera liti Dowa West constituency ku Dowa West constituency mwina mutapatsa moni anthu kumudzi amene sakudziwa kuti mwafika kuno mwayankhule anthu amene akusankhani kuti mubwere kuno okay abale anga nonse ku Dowa West mulandire moni nonse ndimakukondani ndipo ndidzakukondani mpaka na kalekale zikomo ifacho ndikonda kundituma tiyendera limodzi muzonse ambuye akudalitseni nonse zikomo mwabwera kuno kunyumba ya malamulo kuza lero kuyamba maphunziro mwina mutatifotokozera kuti mukuyembekezera zotani pa maphunziro amene mukuchita maphunziro amene tabwerera lerolo ndiopindula kwambiri fa kuti limbikitsa za mmene tingayendetsera dera lathu komanso kwakukulu tikumbukire kuti kupezeka malo ano ndiye kuti dera linatikhulupirira anatikonda ndiye tikuyenekera kupanga chimene abale athu kudera kwanatituma moti ndili pano kupanga kuthekera kwina kulikonse kwa kukumbukira zabwino zimene andichitira inenso kuti ndichite monga mmene anditumira abale anga landirani chimwemwe changa ndinu mmodzi mwa amayi amene asankhidwa kubwera ku nyumba ya malamulo anthu amadandaula kuti ayi amayi ndi ochepa iyayi amayi akuponderezedwa ulendo wanu unali wotani ngati munthu amayi kuti mudzafike kuno ulendo wanga unali owawa takumana nazo zambiri zimene zotipangitsa azimayi kuti tifoke komabe ineyo pozindikira dera la kwathu ngati mbadwa yakumeneko naona kuti ndikuyenera kudutsa moteromo kulibe chophweka ndiye ndinalimbikirabe kuti ndifike apa ndikwaniritse masomphenya a dera la kwathu tathokoza kwambiri mayi chifukwa munapeza mpata kuti ticheze pano zikomo ndi amenewo ndithu mmodzi mwa amayi amene awasankha kubwera ku nyumba ya malamulo ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndikokenso ena pano kuti mwina titacheza nkhope iyi si yachilendo yayi mwina mutabwera mbali congratulations honorable Skefa Chimondo kuti you have made it now ku nyumba ya malamulo apatseni moni anthu aku constituency amene akutumana moni abale onse kuyambira kukangamowa mpaka na kumatamangwe uko kumbaleza mpaka na kukanjiwa kose kochikango kose kulandirani moni msalionamu mbangwe kumtambwadzi kose komdakalaka kuchamchenga kumndale komalanda landirani moni phungu wodziwadi malo akwawo mkwathu pali pasoni upadziwa mkwathu kuliso bangwe kumene kuli tini bangwe sonapo inu mwana ngati bangwe mplante watu bangwe okay mwafika kuno ku nyumba ya malamulo kuzaphunzira anthu kumadabota maphunziro ngachaniso ayi maphunziro ngofunika chifukwa poyambirira chimene chidatifulumiza kuti tichite izi ndi mtima kuti tiathandize anthu koma kuti tiathandiza bwanji nanga tidziwa bwanji kuti nchani chimene tingapatse ndani nthawi yanji zimene zomwe inaphunzitsidwe ndithu moti maphunziro awo ndofunikira kwambiri ndithu kodi muja mmachita kampeni muja simmadziwa kuti mukabwera kuno muzayenera kuchita zotani sizingatheke kudziwiratu ifa ino ndi ofesi imakhala ndi imene imayendera chimene chimatiyendetsa pamene paja mchikondi pa anthu chimene chimatilimbikitsa chicha mchikondi pa anthu ndi kudzikhulupirira kuti ma resources amene boma lipereke tidzapereka kwa anthu moyenera koma kuti kodi resource yakuti kapena chakuti mungampatse ndani chifukwa chachani nthawi yanji zimenezo timayenera tiuzidwe ndi anthu amene amatiyendetsera nyumba imene ya malamulo chifukwa kunalipo kuwalonjeza anthu kuti ayi ine ndizachita chakuti pano stadium choti singatheke ndi phungu choti ife sidalonjezepo chosatheka ndi phungu
komanso zina zimene sitizidziwa bwinobwino sitimalonjeza ayi. Koma chimene timalonjeza chachikulu nchokuti ndalama yanu yonse yokhudzana ndi inu ibwera kwa inu. Kalikonse kamene nkanu kabwera kwa inu. Chimenecho sichisintha ayi. Ifeyo chimene atikonzerewo chikakhala chathu chikhale chathu chathucho. Koma chilichonse chimene cha anthu chipita kwa anthu. Ndikoyamba ndithu kubwera ku nyumba ya malamulo, timafuna timvetsetse kuti mukuona zotani makamaka kudera lanu kuti mwina ndi mavuto ati amene mukuona kuti izi ndi zimene ndingayambirepo kudera lanu. Mavuto ambiri dziko la Malawi ndofanana. Chifukwa choti chuma cha dziko li ngati ndifolemera kapena ndifosauka ndi mavuto kapena ndi mmene lili dziko lonseli. Koma ndikaona kwambiri dera la kwathu tili ndi madera ena amene mpaka na lero li madzi akumwa alibe. So pali zinthu zambiri zimene mukamuyankhula amene madzi akumwa alibe mungomulakwira. Chifukwa mwina mukadayambira madziwo nanga munthu kuti muuze kuti tikubwera tifadza kumangeni stadium o tifadza kumangeni chakuti koma munthu yo madzi akumwa eniwa alibe. Munthu amene alibe madzi akumwa ali pa chiopsezo kuti athu kumwa madzi amene sakuyenera kumwedwa. Amwa madzi amene sakuyenera kumwedwa ifa ali nayo pafupi chifukwa nkutheka kuti madzi amene akumwedwa muli matenda. So poyambirira tikaonetsetsa kuti madzi aliyense akhale ndi madzi amati pa chizungu amati potable water, madzi oti ndoyenera ndithu kuti munthu atamwa. Mijigo kalekale tinkamwa madzi amutapu kuchokera ku timatika Nyerere kuchoka mphiri la Ntchisi. Koma chifukwa cha kusintha kwa nthawi zinthu zina ndi zina madzi onso sakutipindulira amene adalili kale. Ndiye tikaonetsetsa nthu kuti anthu akhale ndi mijigo. Tikati mjigo uzizama bwinobwino topanga mjigo wa 7 meters ndikupanga mijigo yambirimbiri koma icho kuti kanthawi kena izipha 1. Number 2 ngati ndosazama mjigo ngati wayandikana mtoileti ndiye kuti ubale wa madzi a mtoileti ndi awo amene akumwa anthu ulipo ndiye kuti anthu aja mukuwauza kuti mwamwa madzi a mjigo koma mwina chilungamo chake anthu aja amwa madzi a mchimbudzi. So tikati mjigo uzikhala kuti ndozama ndithu. Chinthu china nchoti tikaonetsetse ndi amati investing in human capital. Anthu akhale ndi maphunziro oyenerera. Ndipo tithokoze kwambiri luboma ilanena kale kuti kuyambira January timamva though it's not very official akhala ulere. Koma natho khala ulere munthu osapirako kwa ulere ndiye ife ntchito yathu njoka alimbikitsa anthu kuti maphunziro alipo aulere pitani mukachite school kuti mukadzakhala MP koma mudzakhala MP ali a doctor chakuti mosakhala Mr. ngati ife chifukwa nzotheka kudzafikira pamwamba kuposa pamene ife tafikira. Mbali zinaso ndizoti mumadziwa ifeyo chimene timadziwika nacho komanso chimene chimasunga moyo wathu ndi agriculture malimidwe. Tikaonetsetsa kuti chilichonse chothekeracho chimene tingathe kuachitira anthu tiachitire kuti malimidwe ayende bwino chifukwa amatitu munthu nkudyatu kupanda kudya ngakhalanso munthu. So tikaonetsetsa nthu kuti zinthu zimene zizoyambirira zitatuzi zikakhale patsogolo. Tathokoza kwambiri Skefa mpacha constituency ija ndimangodziwa kuti kukhotakota mkhula ena amati nkhula chani koma mkhula constituency. Chabwino zikomo kwambiri zabwino zonse pamene mukuyamba chitani zikomo. Amenewo ndi Honorable Skefa Chimoto kuchokera ku Nkhotakota mkhula akutero constituency phungu watsopano wa nyumba ya malamulo. Paliso munthu amayi tikulandireni. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka, ino mwadzuka bwa? Tadzuka kapena tineyo timwaswera chifukwa ndi kale tutayamba. Ayi koma tikadali mawa. Tikudziweni dzina komanso kuti mwachokera dera liti la phungu wa nyumbama. Ine dzina langa ndine Honorable Pirirani Kaphagawane Buleya Nabanda. Lilongwe Nkhoma constituency. Nkhoma kweni cheni pakalanga. Samayika ku Lilongwe iya. Lilongwe Nkhoma constituency. Cheni pakalanga. Apatseni moni anthu aku Lilongwe Nkhoma constituency kuti munthu mona musankha uja kupita ku nyumba ya malamulo tsopano wafika akuyamba ntchito yake. Komatu moni wake osefukira chifukwa anthu aku Nkhoma achita chinthu chimene chili cha mtengo wapatali. Motero ndiyambire kwa Kazizira uko alandire moni, kumwangu alandire moni, kozeze alandire moni, kumilamba alandire moni, kwathu kongwanda kumene kuchokera ine alandire moni, Nkhoma yonse mafumu onse alandire moni, komanso mwapaderadera atiye athu Gogoma Zengera alandire moni wapaderadera zikomo kwambiri. Muno anyengerera motani ino anthu Nkhoma kuti akusankheni? Fundo tu zimayi wa fundo basi
panalibenso kuti kantera tikuti fundo koma tinene chilungamo anthu anandikonda komanso anandikhulupirira chimene anthu amafuna ndikusintha dera la Nkhoma ndi dera limodzi lakhala lotsalira kwa nthawi itali ndi amafuna phungu onena kuti akhoza kumutuma ndi kumamva zimene anthu akusowa ndi mwana wopezeka na banda oti atumikire tsopano. Mwakonzeka motani kuwatumikira anthu aku Nkhoma constituency? Ine tikukonzeka kwanga ndikufuna kuti zinthu zisinthe maka kumbali ya chitukuko. Tikufuna kuti ine ndikhale mlatho weniweni pakati pa boma ndi zosowa zakudera. Tikufuna kuti maphunziro apite patsogolo. Tikufuna nkhani ya njala ichepe. Tikufuna kuti mwayi wopeza thandizo la chipatala likhale losavuta. Tikufuna misewu yabwino. Ndiye pali zambiri zimene ine ndakonzekera kunena kuti dera lathu koma ndilithandize. Ndikoyamba kubwera ku nyumba ya malamulo. Yes. Mukumva bwanji makamaka potengera kuti munalipo ambiri amene mumapikisana kuti mbwere? Chinthu ichi nchinthu cha mtengo wapatali. Kubwera ku nyumba ya malamulo makamaka kuti kudutsira ntchito pa independent. Chifukwa ine sindayime ngati pa tiketi ya chipani. Ndayima pa independent. Sizinali zophweka. Nzimayi kuima pa independent ndikuchita defeat incumbent MP sichina chinthu chophweka. So ine ndikuva kunena kuti ndi chinthu chapamwamba chimene ndapanga achieve komanso dera lathu lapanga achieve pokhulupirira nzimayi kuti atumikire. Mwafikano tsopano ku nyumba ya malamulo pakuti pali maphunziro kuti muphunzire muzikachita motani maphunziro mukuona kuti ndiofunikira ndithu kwambiri. Ntchito ineyi yonse imakhala ndi ndondomeko kakagwiridwe kake. Opanda kuphunzitsidwa ifeyo ngati amene tufuna tizipanga malamulo a dziko lino la Malawi tikuyenera tikhale ndi ndondomeko zokhazikika zimene zimagwiritsidwa ntchito popanga malamulo paja sitikungena panga zinthu mophotcholerayi. Ndiye maphunziro awawa ndi mtengo wapatali kwa ifeyo ngati makamaka phungu amene tikubwera kumene tizigwiritsa ntchito ndondomeko ya malamulo mene makhalira ku parliament. So tikuthokoza kwambiri chifukwa chotipatsa mpata kuti tikhoza kuphunzitsidwa tikhala aphungu opindulitsa koma ku dziko la Malawi. Tathokoza kwambiri Honorable Pirirani Buleya kuchokera ku Nkhoma kosi. Nabanda. Kumapeto ziti nabanda. Nabanda. Ndamada chuka naye kumene. Upanda nabanda ndiye kuti Pirirani Buleya ndisamudziwa. Kuti tikapita kumene kuti tufuna Honorable Pirirani Buleya saka muzite tufuna nabanda. Tikangofika kuti tufuna nabanda basi. Ndathokoza. Tathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri amene ndi Pirirani Buleya akuti anabanda kuchokera ku Nkhoma constituency mu mzinda wa Lilongwe ndi phungu wa chizimayi komanso akandikoyamba kuti asankhidwe kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Abweranso kuno kuti adzaphunzire ntchito ya uphungu imeneyi kodi ayamba motani agwire motani. Tionenso pali aphungu ena pano kuchokera ku Mzimba. Salima South. Yes. Dzina lija Madalitso Mazombwe. Muyangane kama yayi ndikufuna kuti muwapatse moni anthu aku Salima South constituency amene akusankhani kuti mubwere ku nyumba ya malamulo. Inetu ndinosangalala kwambiri. Ndikupasani moni nonse amene munavota komanso ngakhala amene simunandivotera. Ineyo ndinosangalala kwambiri kuti nthawi inoyi ndiyo tigwire ntchito. Zina zonse zimene zinachitika zijazo tizilole kuti zidutse sopano tiyang'ane kutsogolo mosayang'ana mbali ina iliyonse kuti awa anavota kapena awa sanavota. Kunachitika zinthu kumeneko. Kwambiri zinthu zinachitika tinaipo ma candidate 8 amene kugwetsa anthu 7. Yes, nagwetsa anthu 7. Komano naona kuti anthu anandikonda kwambiri. Ndikwathokoza kwambiri chifukwa cha zimene anapangazo. Ndiye ndikufuna ndibwenze zimene zozo anthu adziwe kuti zoonadi fana tinamuvotera uja ntchito akutani akugwira. Muyambira pati? Pali zinthu zambirimbiri zoti tikuyenera kuti tiyambire. Tikuyang'ana nkhani kwambiri ndi nkhani ya njala imene ilipo pano payi. Nkhani imeneyi ndiyofunika kuti tionetsetse kuti boma litithandize ndi chakudya. Anthu ambiri akuvutika kumeneko konemala mafoni ambiri anthu kudandaula zakudya. Komanso tifuna tionetsetse kunena kuti nkhani ya zaumoyo. Nkhani zaumoyo zimene zizi tikufuna zonena kuti zikhaliso mbali naso yoyambirira chifukwa kumakhaso zinthu zambiri kumeneko zimene zimoneka kuti zikutivuta kwambiri kudera kwathu. Zina ndi zinazo ngati nkhani ya education, nkhani ya infrastructure ndi zina zotezo kumeneko ndi kumene tikugwire kwambiri tikamapita no kutsogolo kuno. Koma choyambirira apa tikufuna tiyang'ane nkhani ya agriculture. Cholinga chathu tikufuna kuti anthu mnyengo imwe kubwera kutsogoloyi
tionetsetse kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira kumene kuja fa kumakhala dzuwa kwambiri. Mwafika kuno ku nyumba ya malamulo lero ndi tsiku loyamba maphunziro kuti muphunzitsidwe. Maphunziro amene mukuona kuti ndi ofunikira ndithu akuthandizani? Maphunziro amene ndofunika kwambiri chifukwa chonena kuti tikangokhala osadziwa zimene kunyumba kuja zimene zimafunikira madziwa kumene kuja kumakhala zambirimbiri ngati ma standing orders what zambiri zofunikira zoti anthu tizidziwa za kunyumba malamulo kumene kujako zimene zikuchitika umuzi akutichita orient akutiphunzitsa kumene kuja tidziwa kumene kuja to pano tipangeza kuti pano tipangeza kuti pano tipangeza kuti so maphunziro amene ndofunika kwambiri. Yeah, ndisakudyereni nthawi yambiri anzanu alowa kuti mwina makaphunzira zikomo kwambiri amenewo ndithu kuchokera ku Salima South constituency akunena kuti sunali ulendo ophweka kugonjetsa anthu 7 pa mpikisano umenewu wa aphungu a nyumba ya malamulo chisankho chimene chinachitika mdziko lino pa 16 September chaka chomwe chino. Lero kukhala tsiku loyamba limene aphungu akuphunzitsidwa kuti kodi ku nyumba ya malamulo akapita ndi ziti zimene akuyenera kuchita ndi izo zomwe sakuyenera kuchita. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.